Kardom, neli Samson Teron, penang page pen ilitum puthot talk show vangthulo. Talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Penangve ingdeng 457 lo. Lasi penangve nelitum kepha ateng pen panelist mate ladak chihu chiput labangso achatai along lamthe nangchepachoidunji atum abangphu amen neli pachinipondepo. Aphrangsi nelitum kangni abangke akehai Sir J I Kathar lo, IAS retired, lapen alangli non mat APHLC along a president lo. Dengponlo sir, nangliphan labangso achatai along kevangpon apot, lapen adun thulutlang akehai Sir Sarkiri Rongphar, APHLC along alangli General Secretary si dengpon. Alangliphan ta dengponlo, lapen adarsi kangni abang dothulang akehai Bikram Hanse, alangli Vothatlangso LAC, APHLC, alangli a president lo non amat. Alangliphan tame kepha ateng pen kevangpon apot dengponlo. Lasi apor dolo apot chonghong prong atum ta do tahai. Lasi non abangke penangve kachethan kachingvungponji alamthe abang non chengponpikpo. Lasi aphrangsi neli sir aphansi arjuponpo. Lasi non ilitum sai dengponbomlo lapen ason ason ilitum adet along, longri along kosonsi kacheplangbom ma lahai ahormu ilitum kachinipon doponbomlo. Lasi ilitum adet, ilitum akhei, ilitum alongri jongsi pejokji pulo tangte ilitum armu abang dovek nangji, la number isi lo. Labangso armu along dochot ta chokche. Lapu-an armu dolo pu along sorkar aphan mate government aphan ilitum kepaklangji isi a-proof mate ahakhi mate evidence lake voter ID dovek nangji. Lasi labangso voter ID ilitum kopuson pensi kepa-ongponpo ma lapen labangso voter ID kedo pen ilitum aphan ale kopipilo. Lasi aphrangsi neli sir aphansi apor piponpo, laso pen aphi neli Vothatlangso president alongsi dampo, laso PGS along dampo. Lasi aphrangsi sir, ilitum political science along itum chethanponlo, det jongsi itum ingthim lim pen pemanji pulo tangte aphrangsi ilitum population do nangji, number 2 territory do nangji, number kethom abangke sovereignty independent lo, lapen isi abangke lahenlo ilitum government do nangji. Phli a-elements mate ason armu itum do nangji. Lasi non ilitum armu ke dolo, seta labangso armu kedo along ilitum kepangthekji aphan, sorkar aphan ilitum government aphan keloji aphan abang ongdung atum amen chethapdunde. Voter list along ningkan 30, ningkan 40, ningkan 55, ningkan 60 atum anta voter list along amen avelang. Lasi kopuson pensi ilitum akhei mate tribal atum aphan an, ilitum akhei chot kalilo, tribes atum aphan an ladak ilitum kopuson pensi labangso asai itum kedengpon thekpo. Lasi nangliphansi non apor pipon. Kardom, aphrangsi abangke ilitum kachinidam nangji. Itum adet kachari ke democracy a-government pensi kachari. Democracy pulote lake Greek alam demos kratos. Demos puke public, muluk pulo, kratos puke ajakong pulo. Muluk ajakong kangvai, kopuson si kachini thekpo, la kachini thek ke election pedo nangji pulo. Pithek pen lasi pudamlo, election pedo nangji. Election along vote kelongne atumsi det kacharipo. Anke vote kelongne nangji pulo tangte, amuluk ta o, akhei amuluk ta ongne nangji. Ante India asonson ke akhei dopik. Akhei kapavedetji aphansi bamun atum bor-i-olo, khei ave pu pu-olo, khei ke ave pirthe ke pusi Krishna mata pulo, Bhagavad Gita lo. A-class kangtui kangdei si dochot pulo. Hala kangtui kangdei si dochot pu thuvoi phak anta. Hala kangtui atum tong ke-ongnei lo ma, kangdei atum tong ke-ongnei lo ma, lasi alam dokoklo. La democracy pulote det kachari ke. Kangtui atum tong kacharipo ma, kangdei atum si kacharipo ma. Anke non ke, non itum aphan neli ke lengphitpo konat keklem itum aphan ka, itum kesung-i abang ke. Voter ID ke nangji pulo. Lahelo jat ta voter ID dolote nang Longle apatta ta longpo, jason ta longpo, son ta longpo pulo ahut isi ke. Amat non abangke voter ID do seta vote pidun thu longledet. Kacheplang thu. Ahut isi pulo, Aadhaar dokok lote, Aadhaar card dokok lote jat ta longpo pulo. Non ke Aadhaar card ta huna hang ke. Aadhaar card le do chukok ta ale ave. Kacheplang thu abangke. Hala voter list along amend do nangji. Hala vote kipi ahut amend do nangji. Ante itum North East anatthu, Assam, Nagaland, Arunachal Pradesh, Tripura, Manipur, Meghalaya, lapen ke Mizoram, laheihui adim an. Itum tribal amonit, tribal mane asonte tribal pu ta kali, Mongolian akhei do. Anke hala Bamun Khatriya atum ke halatum ke Aryan amonit pina, Arjo amonit akhei. Halatum adet kali dak abangke abinong ke. Assam North East anatthu anke latum adet kali. Abinong ke kecheng ahut ke India mata latum adet kali. Latum adet ke ha Iran. Iran pu pensi Aryan pu nangkemanlo, Arjo pu nangkemanlo. Ante non la Arjo atum cherai thip apajon non ke. Lasi itum dak North East anta Arjo atum nangcherai thipji. Halatum alongsi ajakong si pedochotji aphansi itum amonit atum aphan voter list along amen kapave akam lok si klem. Kalang. Voter list along amen pavera itum election ahut itum aning kehang amonit kangvai kangtum aphan papangvai longledetji aphansi ilitum amonit aphai ta kapekomlo. Hala voter, vote kipidun thek amonit atum aphai kapekomlo. Aphai kapejum ke lapu helo ison abangke. Joike pen BLO atum ta ilitum amonit kalidet. Bang keche amonit saisi. Amat election podokdokpo chuta voter list along amen ke chethapdun longji chiklo jongsi pichot apor. Men si. Men men. Si, dia fix. Aphrang ahut ke amendment kali, ningkan arjon ta pidunlo. Non abangke BJP ta klem jo abangke men men titi. Anke la itum amonit atum habit haram ajo kachiri dun tot an amat do khangjang anke hala voter list amen kethapdun ke apor dam-etlo pukok titi. Amat non itum Karbi atum Nagaland ta, Arunachal Pradesh ta, Mizoram ta, Tripura ta, Mizoram abang ya lason kalidet ta thek, halatum abang ya reset apot. Khasi Hills ta lason kalidet ta thek. Seta Nagaland ke athik thelo. Lapen itum Karbi Anglong asonson, Dima Hasao asonson ke itum amen kave dopiklo. Itum abang ke keche atum amen voter list pen than nangji pusi chingkrin bom. Hangjo, itum kesi pen ingtip-etji pu bomlo. Itum kangtip tongthe ako ma halatum abang itum amen nangthan thulap. Arnisi het voter, polling station isi along bang 19 amonit voter list along pen delete, delete pu tok-et. Amat voter ID abang isi ot kreilo. Amat hala amen voter list along ke delete, nangtum abang ave pukok. Than-etlo amen. Amat atum voter vote pidun longledetlo. Son sai sisi klempiklo. Lake klem ke, lake keklemji pu aning kehang peme pensi la Bamun Khattriya atum keklem keche atum. Itum a-vote kape, a-vote, aphai kapaveji aphan. Lake itum aphai avedet lote anke halatum komat aphan ma lake thekthenei aphan kapehai ra halatum dak rajotto longji aphan. Assamese pen pulote dak recho chodet longji aphan. La keche atum recho chodet longji aphansi, hala kethekthenei atum aphan kapehaiji aphansi klem. Anke mathatha la-an chot ta kalilang. Nagaland pen, Dima Hasao pen, Karbi Anglong pen, itum amonit aphai kapejumji aphan 45,000 bak do Karbi atum aphan ta. Ha Chennai, Kerala, Bangalore, Andhra Pradesh, Maharashtra, Delhi bethe papedamruklo. Kapedamruk ta lata, la kapedam-etji aphan kopilo keklem, itum dak ke labour akam ta keklemji athai papavedetlo. Contractor anta bang akethe kethe atum aphan pilaplo. Kam keklem anta JCB pen, Volvo pensi klem-etlo. Volvo isi keklem ke labour atum, Karbi a-labour atum asonte bang 20 bang hadak kam klem longji apotlo. Seta la Volvo isi si klemdetlo. Amat Karbi atum hadak labour klem longdetlo ke dei. Amat latum aphan piduk kruplo. Contract aso abang pithuthedetlo, akethe an ke machine pen klemlaplo. Anke itum nalo kelongji lang upai ave. La amatsi ha Kerala anat neli toiruklo. Toiruklo, hadaksi dokoklo, non chu kedamtang a-election along ta, halatum vote nangpidunji aphan kevangji ajakong ta avejetlo. Anke kipu ke, pu an kahelo kedam, poisa long-oji si damlo bo. Hadak damlo duk thumuchot lo keplang thu. Ingjinso meme thumuchot lo keplang thu. Halatum nangchethan la katherak pen dokliplo. Therak nangchethan haihedetlo halatum. Amat ke loss kematlo. Itum Karbi Anglong aso atumlo. Kalang. Voter 45,000 bak a-Karbi atum vote nangpidun longledet. Mathatha he. Anke laso alar Bongali Bihari atum ke 50,000 bak nanglethu-etlo dak. Lasi election ta halatum aning kehang pen kachepehaiji aphansi itum Karbi atum aphansi risim asonsi otlo. Ajahak a-Karbi atum aphan dei. Kalang. Pithurdunlo. Bernard Sangma asonson. Komatne asonson. Alanglitum aphan pithurdunlo. Lake arisim chotlo hala keche atum. Arisimlo, halatum aphansi kapehai kangtunglo. Nonke pehai un-edetji seta. Seta halatum pehai kangtunglo. Lasi laso akam helo non kaphere meme Karbi atum abang ke. Lasi lake la democracy adet apotlo lake. Democracy pulote monit aphai nang-oji, lapen vote kipi atum nang-oji. Lasi itum abang ke keche amen ingthanji pu bom. Anke keche amen ingthanji pu hangjolote, hangjolote, chichu chethaji ron doji pu bodi. Bang hala keche atum itum amen nangthan thu-etlo, anta ron ta ave thudet. Dei. Ave. Itum ke ning ithiji ajakong ta, ning thi nangpo pu ta chini thuthedetlo. Netum amen delete-etlo. Pura itum thurpak nangji ke dei. Seta ka-delete ko-an ma ta halatum ta dokliplo. Arongsi. Hem si chilut joijailo. Komatlo ante lake klempo. Yo lahelo non neli lapu-ansi non mai keningje chot. Lapen ladak neli question nangkarjudun kangtung abang lahelo. Ngoyat jong bang 11 bodi. Non amat evidence kelong ateng ke amen ka-delete. Bang 19. Bang 19 do. Elongvet si. Elongvet. Elongvet a-PS alongsi. Lasi amonit atum ke reng-et lang apotsi, kithi ta kalilang, lapen akaprek angtan le kedam ta kali latum abang ke daksi do apotsi, latum aphan re-enrollment keklem thuji abidi abang kosonsi. Lake re-enrollment ta nangne. Chedamdet nangpo. Arnisi along kaprek ta song dolo. Amat bang BLO aphan hangdetlo, kethek muchot atum ke. Pi apotlo netum pidun, netum voter ID dokok ke. Apot pilong nangji pu amat papi pilongdetlo. Voter ID dotangkok ke, ka-enroll ji akam le dolo. Hala voter ID ke enrollment certificate lo ke ante. Proof lo ke. Non, for example, non la election aroi along ke la isi electoral roll ason aphoto kedo pen ason doji, ladak along abangsi amen pavedet titi pu. Lasi lason pavedetlo pulo tangte, la kipidun thuji aphan abang komat alongsi itum dam nangpo laso abang. DC alongsi dam nangpo. Lake dak election officer along. Sidha election officer along dam nangji. Lalo pote voter ID chepon nangpo dei. Lapensi amen abang dak pidun thu nang. Lapen lake klem nangji ke CC committee atum, lapen PS committee atum klem nangpo lake, rapdun nangpo hala amonit atum aphan. La PS committee atum abang, mane itum APHLC alamsi chethan nang. PS committee atum abang lason amen ka-delete an, amen pangrum-et nangpo, dak netum aphan nangpi-et nangpo. Dak neliphan nangpidet nangpo. Lake nelisi japonpo lake. Ba alangli ta ilitum kadokave ta japon theklo he. Mote neli pu chipu mane itum central leaders atum klemdetpo labang ke. Lapen nangli ahut isi abang ke DC alongsi kedo apot, lahai asai keklem abang ke alanglisi thek keklem tanglo ke. Keklem tang apot alangli abang nangjapon thek peme apot lasi non ladak elong longni adim along abangsi lason ketheklong chodang. Kaprek adim ta lason kethan dolang mene. Lasi sir pen pachini ponlo, la nanglitum lapuson nangmen kangthan dokok. Pulo tangte la Central Committee itum akehai Sar J I Kathar alongsi file pen nangthonkoknon, lapen nelitum an tame cherapdunpo. Lahelo. Laso alang, laso alam alanglitum kapani si nang appoint akaprek do-ik lang mani. Lasi non Vothatlangso LA pen nangchetongdun do pusi, akehai Bikram Hanse aphansi neli non apor piponlo. Labangso electoral roll non ongdung atum abangke lason ode nangcheplang theklong ateng pulo tangte. Amonit atum ke arta ta dolo. Meeting ta nangdunlo, ba nangchesong nangchesongdunlo. Setame government a-records along abangke, records along abangke lahenlo. Alangtum amen enroll dundelang, voter list alongsi thap-undedet. Pulo tangte amonit avedet ateng lo. A-records avedetlo ke dei. Lasi laso a-records kepadoji aphan amen kepa-enroll dunji aphan kachethapdunji aphan kopuson pensi nangli, mane Vothatlangso LA side anatthu pen kopuson pensi keklem ponji, laso aputhak. Aphrangsi Karbi Anglong, lapen West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao arat aphan tame, neli ahin pen tame, nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Non ilitum kachethan bom lake voters enrollment pu alam. Ilitum labangso voters enrollment keklemdundedet ajok non kedamtang ilitum MP election. Labangso vote a-figure langlo pulo tangte West Karbi Anglong, Rongkhang constituency lapen Amri constituency. Lahini pangrumpet pen voters aphai keklang ke 1,91,000 abatchet do. Laso angbong pen halabangso vote ke-poll along kedun atum abangke aphai ke 1,24,000 ra abatchet ansi dochot. Lasi vote kejokdunde loksi West Karbi Anglong loksi 41,001 abat dokoklo. A-voter card ke alangtum che-otdonglo mene, seta kejokdunde abatsi dokoklo. 40,000 abat. Lasi lason pulo tangte labangso a-vote kejokdundedet ke lake itum matha un je komane akeche kebi atum le vote kejokdundedet ke kalilo. Kejokdundeji ke lake komane a-Karbi atum arong penlo, komane a-tribals atum arong penlo, komane a-Tiwa atum arong penpo, komane a-Khasi atum arong pensi itum kejokponpilo. Lasi laso ateng pen pulo tangte amo pen ilitum asar atum pulo, ilitum asar pulo je democracy aron ateng pen kachedandun abangke emethang amatsi ri chirungkoklo. Lasi laso aron along itum kedundedet abangke lake kaphere meme khangjanglo. Lasi ilitum kadokave ta chinilo. Ajahak atum abangke lake polling station ke pen kehelo lata esonlo. Lapen lahaihui ta ilitum APHLC pen, ilitum asar J I Kathar pen chenglok polling station akimi ke create along lahai anta ilitum klemponlo. Adunthu ilitum kesung abangke non ason ha kaprek a-state along kachongdat dam-et amat vote kejok aphan abangke alanglitum vangthuthedet. Pulo tangte latum abangke vote, amethang a-vote ardi kachechinine. Pini arni ilitum kadokave ta chini, ilitum jongsi voter card ave pulo tangte India adet pilong kedodun ahongkhia mate ahisap lake ilitum aphan nangkapame muluk along, aphai. Amuluk aphai kelang along abangke ili abangke avedundetlo. Avedundetlo. Amonit kedo ko. Amonit kedolo. Seta hala nangliphan nanghok-hedetlo. Nanghok-hedetlo. Bisar alam central government atum isi keduk nai atum aphan BPL family pen chenglok kadokave aphan tame fund nanglopo. Halabangso fund along ta nangliphan ke asinsan nang-enponpedet. Kalang, kalang. Lalo. Lasi ilitum isi kaita ningjeponverlo nelitum. Ilitum a-vote ajakong nanglitum mathasi un-e. Pini arni komane motorcycle namnami puta nangli 50,000 apoisa pidet ta nangli jongsi voter card ave te labangso motorcycle nangli lam longle. Lake motorcycle alam chotlo. Nangli penap jongsi helicopter namnami pusita nangli labangso helicopter kenamji aphan nangli identity card lo voter card jongsi ave pulo tangte nangli nam longle isi helicopter. Pulo tangte ake-ong pen ake-ong matha thai ilitum a-vote. Ilitum halaso a-vote ardi, ko-an ardi kethe ma nanglitum matha tha. Lasi hong kachongdat dam atum aphan tame nelitum, mate hong kedam selet ledai atum aphan tame nelitum hangpon pachini ingtung. Nanglitum vote kejok apor ningkan kangthim kangthim mate kachongdat aphan damlo, seta la vote kejok apor nangtum nangchejokdedet pulo tangte nanglitum hala ador kethe a-vote. Ardi kedonai vote kachechinine abang lo pusi nelitum matha. Si non ephrang abang ke nanglitum ta labang ke vote kejok abang ke nanglitum ta nangchedunver nang pusi nelitum matha lo. Lapen jongsi ilitum along pini arni hala voter list along kopi apotsi delete pu amen ke-ong ret ma, lata isi ta ison angthek abang ta dosulang. Ya mo ba, het jong ilitum asar ke paklanglo lake, komatne hala kur kangtui atum, halatum ilitum aphan voter nangkapave bor-i hala abang nangkeklem la ison lo. Ison abang ke lahenlo, nangli jongsi batai hini, batai hini election kachongdat along dokok amat, batai hini election ta nangli vote kejokdunde pachejeng ron lo pulo tangte, nangli men abang hadak delete pu kethan vekpo. Lasi kedamtang MAC election ta jokdunde, non MP ta jokdunde, unde non MLA ke nangli men ke delete pusi klangpo. Oh, hadak ke nangli men ke delete pu klangdetlo, lake delete pusi hadak si klang rongpo. Lasi nangliphan ke hadak ke ongkhe amuluk nang-an ponpedet. Lasi ison non nelitum birta kelong ateng ke lahenlo, enrollment a process non ta ako chengphitpo. Non kedamtang apor ke ilitum hala abang BJP atum chiklo ejon si apor nangpichot, chiklo ejon apor nangpichot apor itum inglong arat atum abang town hekthedetlo. Sita non la counting det pen lo pulo tangte la enrollment a process abang chengchupitpo. Nelitum karjulong ateng ke West Karbi Anglong pen DC office pen karjulong ateng ke Election Commission of India pen isi enrollment pu a scheme doji. Halabangso scheme chiklo ejon ne chiklo jonthom ne si valid chotji. Lason angbong pulo tangte mo pen ilitum sar aphan lo, election officer aphan direct itum chetongdam pen, rong asar NOC chepon pen direct ilitum hadak enrollment akam klem un. Sita labangso scheme jongsi chiklo jonthom aphi ansi fix chot, pado chot, chiklo jonphli aphi si ili keklem damji pulote lama ke itum chokthedetji. Lasi komat ma ke-enroll thuji, komat ma ningkan 17 kepleng atum an, ningkan 16 pen abatchet atum an abang ke la kache-enroll dunji aphan itum non mat klem un pinangpo. Lasi neli ahin pen pachini cham. Kero pilo. Ya, lapuson alangli non laso scheme aphuthak athanlo, la non counting tangdetlo pute laso scheme abang dengponphitpo. Lasi kadokave arat atum tame cherok tok pen dun nangpo, lapen non ilitum ke ningkan 18 pensi chesik rong ti. Lasi ningkan 18 vote ka-fill up dunlo pulo tangte ningkan isi aphi si nangleji. Ha ningkan 19 aphan ningkan nanglerokpo, ningkan isi abang ke ilitum voting right abang ke ilitum avedundetpo. Isi loss undetpo he, ilitum ningkan isi vote jok longdetpo. Lasi ningkan 17 lote itum fill up dun nangpo, electoral roll along ke ningkan 18 kepleng abang ke vote jok longphitpo. Lahenlo itum abang chinipon nangji. Lapen dak comment ta do, alangli base angot tame dak alangli Facebook account along ke Triple B pusi alangli men chipipon. Alangli dak comment nangpi ateng ke alangli tame jokdun longledetlo pusi pu. Lasi jokdun longledetlo pulo tangte non adihu pen abang ke kevangjilang arni ba aningkan pen abang ke kejokdunji aphansi nangli tame bor-ipon nangpo pusi neli ahin pen tame nangliphan choningriponlo. Lasi non damthu phil nang, Sarki Rongphar alongsi non neli damponpo, labangso question alangliphan neli karju kangtung abang ke lahenlo. Voters dei, non het itum chethanlo, kaprek kaprek sar pen ta paklar thulo, lapen Bikram Hanse pen ta than thulo, non ako puthot Sarki Rongphar anatthu ba ahin pen tame. Labangso ilitum political science along itum chethanlo, voters lake isi government along a-record si biphanlo. Kepangthekji aphan ko-an si doma. Apo population pen voters pu kacheprek dothulang. Population pu abang ke anu aphai abang ke thiler aphan ta count pondet ti oso atum aphan ta. Seta voters pu abang ke ningkan 18 kepleng atum aphan ansi lakha ponji government sorkar atum ke. Lasi labangso a-voters nangli ahin pen kachini ateng te ko-an akenangsot ilitum. Lasi pamo heta itum asar la chethanlo, lapen pu Hanse sahu pen thanponlo. Ji, to prove as a citizen of India. Dei, legally. India. Oh, legally. Law ateng pen, law ateng pen, law ateng pen, law ateng pen si, as I am a citizen of India pulo tangte, lake vote kejokdun pek nangji. Lasi komu ta pulo mati dei, batai hini kethom pen jongsi, batai hini kethom pen jongsi nangli, oh, batai hini, batai hini a-vote jongsi nangli miss undetlo, kipi miss undetlo pulo tangte, nangliphan ke lake delete det. Lapen delete detlo pulo tangte, that means you are not a citizen of India. Lalo mati di, legal ateng nanglo pulo tangte. Nang voter list along si nang men ave, vote ta jokdunde pulo tangte lake nangke India citizen ta kalilo, lapen ke you rejected democracy. Lalo mati, ne vote ta men lalo he. A value kachinidelo. A value ta kachinidelo, lapen lake dangerous lo, neli hui mati. De, isi alam lo jongsi situation lo dak ason son. De, pini army operation ason dokok pulo tangte voter ID pini nahangji, Indian Army atum. Halaso jongsi nangli paklang thekthe pulo tangte, nangliphan ke bang, kopi action lo nang pone. Lahai le dun chisi kane. Lasi non kedamtang MP election, parliamentary election, non itum theklong, only 76%. Karbi Anglong arlo, lata ilitum ke-ongdung Karbi atum vote kipi la. De 76% la. Pulo tangte another, de 30% konatsi dam labang te. 40,000 sose ba 35,000 sose a-Karbi ke non la parliamentary election vote nangpidunde. Vote nangpidunde. Angtan kachongdat dam pathe pen bahera kedam pen ajok, hadak pen vote kipi chole pu laso kapa-oi ajoine hedi vote nangpidunde dam. Anke non abang ke 100% angbong pen ladak non-tribal atum ke at least 90% si atum ke dak vote pila. Vote pila non-tribal atum ke. Kipidunde ke ilitum tribal atum mate ake-ongdung Karbi atum si non la vote nangpidunde. Election a-value jongsi itum matha pame ka pulo tangte don atum. Lahelo a-value kethe nanglo, 5 years pen ephong le, ningkan pho pen ephong le. Ningkan pho pen ephong ilitum mate chokangvai. De, det kachariji aphan, constitution ateng pen det kachariji aphan kemenei abang pu aphan, de, bak kethek muchot abang pu aphan kangvai ke chance nangkipi ke government ke ephong le. Non jongsi ki-miss dunlo pulo tangte, isi alam lo hedi. 35,000 a-vote ki-miss ke lake, kehai keji a-vote saidelo mati lake. Ha? Epakvet pen si hai, epakvet pen si hai. Non ke more than 35,000 a-vote si non ke dak ki-miss pulo tangte lake matha nanglo. Pharo angbong pen 30,000 pong. Lalo, 30,000. Lasi, la votes kipidunde ta tho pine pu abang lake kechokche thektik lo lake, legal ateng langdam pulo tangte, lapen ke lake constitution si kakan binang lo lake. Apotsi, lasi non ephrang kevangjilang abang ke, votes kejok apor nanglelo pulo tangte, non upcoming 2026 ke lake Legislative Assembly MLA election nanglepo. Ha? Chu non kedamtang MP election kejok atum ta jongsi non 2026 ta jongsi nanglitum Karbi Anglong chevang pen vote nangjokdunde ta pulo tangte batai hini nanglitum jokje lo hedi. Pulo tangte mo MAC election, council election ke nanglitum vote jokdunde. Voter list along pen delete pupo ke. Lake BLO aphan kekoi re akam ta ave. Akaprek aphan kekoi akam ta ave. You just blame yourself. Ne pu abang lalo. Lasi, isi abang lalo hedi, angtan kedam. Ilitum angtan kedam lalo. Koson pensi itum kekhai monthek poma. Angtan kedam pule keheno pu kali de. Ladak ta itum chinine, lam abang pharthek nai. Angtan kedam abang ke a-reason do, monit atum kecharli aphan ta angtan dam kedam atum ta do. Di, dak charli athai dak pu angtan ke lapuson. Kaprek kaprek lapuson kecharli dam ta dam. Lapen voreng keklem ta me dak along pu transfer jui pok ke do damjui. Hala ta do category atum thak nai. Lam ke plakplik lo direct nangtum angtan kedam te kaheno pote aning ot lagi. Lasi ladak ongdung atum abang ke kachongdat aphansi damlo. Lapen ajahak atum abang ke kopine voreng keklem aphansi damlo. Lapen ajahak atum isi a-group atum abang ke labang ke kecharli aphansi damlo. Seta non ongdung atum abang ke ladak nelitum abirta kelongpon ateng ke kachongdat atum aphan de. Kachongdat. Ilitum aphan kai chethan verlo, Karbi Anglong Autonomous Council nangkipi ke ilitum aphan dak council sector an abang ke unchit. Asai an abang ke dak pensi itum pinangpo council pensi. Voreng pinangpo dak pensi de. Dak 30 department dolo, laso ateng pensi angton pen pinangpo. Seta non abang ke amonit atum ke qualify lo, thek athek sensar lo itum amonit ta. Lu-o pusitame lu-o-e lang namlo pulo tangte. Kethek dolo itum amonit ta. Seta dak council pen masi itum aphan varsai pipedetlo. Lasi angtan abang dam nangkoklo apot, non labangso angtan kedam pen koson itum ke khangdun thekpo. Kosonsi avarsai kachepi thekpo ilitum amonit. Ilitum aphan kedamtang name tokso along nang arjulo. Angtan dam pen dam nangkok nelitum aphan. Ante nangtum kopilo nelitum aphan nangthik pipo nelitum abang pulote. Laso alam ta karju ta thupon lahe. Alangtum aphan ta. Lasi kopilo itum kesik pon thekpo ba. Ilitum un-e pulo tangte kipa-unji aphan kopi atovar dolang. Laso alam abang. Nangli pen thanpon. Lasi pa-un nangji pulo tangte government si change nangji pu alam lo mati non. Kelar, yes. Lar nangpo, government change nangpo. Non existing non BJP government atum. De, non kedobom kacharibom BJP asorkar atum non Karbi Anglong Autonomous Council along ke dak kedo tribals atum aphan, lapen Karbi pen Chinglong Inglong aso aphan ke dak ke lana thekthedetlo. Chekom thekthedetlo. Voreng varsai ta pi thekthedetlo. Sixth Schedule ajakong kapaphuk pule pura chong mane di. Sixth Schedule ajakong kapaphuk ajoine si, non abang ke ilitum aphan kelong nangji a-rights, jobs, government jobs pen chenglok kadokave facility anta ne, non abang ke bahera pen nangtang ke nangkut si nang nanglong lo. Example, TET a-teacher nang ma he. Karbi Anglong Autonomous Council pensi conduct nang so TET ke. Exam ke non abang ke state government pen conduct long lo. Anke non abang ke hala TET a-teacher la nanglong, jobs am kala nanglong setame, bahera pen kelang setame klem lo mati. Anke non ha Jalukbari pen asonson, Guwahati pen asonson, ba kaprek kaprek district pen, Jorhat pen, Tezpur pen atum ladak teacher nangklem unji ma. Maratha he. Singhason ason, Amri Chinthong ason se hala city kedo atum ta nangklem unji ma de. Lalo mati alam abang ke. Lahai melo lasi non abang ke ladak qualified atum ta ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum ning kachekthik avedet pen apotsi alang nangtan nangkok alam mati. Lalo. Ente non abang ke lasi right way abang ke lalo government change nangpo. Government change nangpo pulo tangte ningkan pho pen ilitum aphan India government atum ephong a-chance nangkepi do election ahut. Laso ahut si ilitum do-an setame, nohok atum setame, kachongdat atum punon, sakuri klem atum punon, kacharli atum punon, ajar kam klem atum punon, nanglitum la arni isi la vote kejok arni abang ke nangtum abang pen vote nangchipi unai punon. Non ta alam abang ke jongsi 35,000 ba 40,000 maximum Karbi atum, inglong aso atum jongsi chevang pen vote nangchok lapuson ta government masi change thak un ti. Kalang, change thak un. Non ke 35,000 so se dak Karbi Anglong arat atum, de especially itum Karbi atum abang ke vote kejok arni abang vangvedet thangjang. Puja jo. Lahai lo itum ke. Anke non government ke change si pada sungkrung kono abang ke. Lahai lo problem abang ke. Neli ke pudun thang tung lang dei. Karbi Anglong pensi dak thangta cholongledetlo apotsi ingtan kedampo abang ke ili deng un-e. Jongsi thangta cholongledet apotsi ingtan kedamlo pulo tangte, la Bongali Bihari atum ke thangta cholongledet adim si vangthu-olo, amat latum abang ke cholongthu re. Oh, lade lake, ke abinong ke nangtum dak kheti keklemji athai dopik lang. Nang ke sakori keklem, sakori ta security pu kepu. Ajo night chowkidar akam, amen si kapijume chot, security pu. Lake night chowkidar, lake peon, lake. La endunpo lasi netum hadak Karbi Anglong cholongledet apotsi dak kevang lo, pule kipu. Non jongsi halatum alanglitum hadak damsi ale do-olo pulo tangte, chu inut banghini atum nangchevoithulo, kachevan long suri nerkep vet. Suri po-an ningkan ko-an lo ne hadak kedo, poisa kachevan long suri nerkep vet. Kopi ale lo ne lake do. Ako, netum Tika arong pen amat ta lo. Ningkan ingkoi thomkep aphrang pen ta, adormoha dak ingtan kedodam, suri krepho pu chiklo jot. Ningkan thomkep ba ningkan ingkoi aphrang ke suri krepho ke dopiklo ason lo. Ai non ta damji pulo ajahak atum, non an ta suri krepho vet lang. Kopi ale lo lake dopo. Nang le, lake arnisi sika pharo pho bodi ante la arni ning, chiklo jon ni thomkep le klemthuver seta nangli arnisi sika pharo pho si longji. Hala chiklo jon suri krepho pulo tangte. Anke la-an ta kalilang. Hadak damlote nang kam klemkledetlote halabangso arni ke absent lote nang dorma ta longledetji lang ta ke. Ante nang hadak dodamlo si suri krepho longlo. Nang nanghem ta si chivirdetlo. Nang methang ta virdetlo. Nang puji mene ne vote dak si pibomlo ke. Puji mene ne Bangalore alongsi ne vote pibomlo ke. Puji mene di. Anke amen ta ahok hadak do ta doji mene. Seta nang komat aphan hadak kapehaidun. Hala haidet amonit nangphan pilo lake klem unpo ta. Thangta klem un-e. Ane netum pulo dak itum government Karbi Anglong si lardet nangjilang. Lardet nangjilang pule halatum ta vangpak pen nanglardunde te lar un-e itum. Netum lardet aphi netum vangpo pu en mesen alam nang mason ke. Ne kroikre lake. Ako arnisi het ta damji pulo. Chiklo jon suri krepho pulo ne papedam longledetlo. Lapu apar de ne hem anong nangdunbom memulo. Lapen han ne rit jo, ne jarso rit panlo. Hadak ne rit along kam nangklemdunbom me mulo pu amat ne khangchek. Latum aphan ne arnisi 400 bak pipo, kecho kejun dak amatlo. Ai lasi ale kedo thuji lang. Alanglitum dak Diphu dote arnivang 400 khoros redetji ke alanglitum. Ale doji lang ke ante. Lasi non haladak kapedamdedetji aphan ke Karbi Anglong plangchot atum an. Karbi alebar atum aphan, Karbi la sakori kelongle atum aphan an khanglap nangji. Lapen ladak contractor ke aso contractor si pi-et nangji, la Volvo, JCB, kape-en-e pin pen kam keklem un akam si dak jasemet keklem nangji. DRDA ke laso aphan si keklemlo. Netum DRDA along tovar kaselam hem kekim anta machine en nangne pusi halabangso netum aphan nangpu. Road roller anta en nangne pu. Lasi netum aphan dhurmus si netum aphan nangpe-entoi. Dhurmus enlote ketoi ka kesak po mati di. Ai monit si sak po ke di. Ai monit sak lote monit atum si kam klem-opo, latum si dormoha longpo ke. Hala machine ne kelongji kali detlo ke ante. Yo, lasonsi halabangso ri klemlo. Labang ke aphrang a-government atumlo. Non halatum memuchotlo. Non la BJP atum abang. Latum abang ke machine lok akam si apeklem. Alon dojot nangne. Prap ta prapjinlo. Seta keduk abang itum monit abang dukretlo. Chongdat athai avedetlo. Lasi a-government amatsi hadi. Non ketheklong a-BJP a-government pen he. Karbi Anglong pen monit kapakat la BJP. Lak si klem lagi. BJP kapekat lo Karbi Anglong pen. Kevanji kali. Oh. Kevanji kali. Non hadi neli arnisi isi newspaper along theklong, non Mizoram along son son hadi. Mizoram along elected a-leaders atum. Lapen Meghalaya along son son elected a-leaders atum si konatsi Mizo atum state pen non kachongdat dam lason kedam ma, state angtang kedam hala non kachevan dong itum si kam. Kalang. Laso alam dei. Nelitum JACAS along kedo, JACAS along kali, 24 plus along kedo ahut. And SSIC ilitum kedo ahut. Neli CEM aphan a-form selam si netum pidamlo ke, komat mat mat dak pen kedamtang, survey et ra vanthu-et nangji pu. Amat alangli selam haihedet, kechenglo, selam langlanglo. Amat hala RSS atum ingchekdun laplapdet arokom. Amat alangli survey haihedet ke di. Komatlo pa survey longle? RSS atum lake. BJP so party atum si kapa-survey longlelo. Athema Karbi kedo-an ke toi-et ra, akaprek atum dak papedo-et nang. Anke Karbi atum aphan ake-ong-e neng amonit papinchong nangkok aphansi lake keklemlo lake. Anke neli eson alam ko non ta ningje thudet lepo. Hala vote kipi alam. Non Karbi atum, inglong arat atum kachini nangji. Democracy along ke ron kachedan pensi pirthe ke democracy chot kalilo. Ron kachedan pensi det kacherai lapen khei kacherai. Di? Aphrang democracy kali ahut ke lake ron chedansi, non ta independent akang adet angbong thu ke ron si chedan lang. But aphrang ahut ke la det arlo mata ron kachedan pensi klemlo. Non abang ke itum ke democracy. Itum aron ke la vote kipi helo pulo mati di. Ante nang vote kipi kejoi ke adim si nang chingvai nangji. Tar mane hala nang polling station ke lake ron kachedan aklam lo lake. Battlefield. Lasi ning do nang battlefield lo lake. Hala ne ako ne puthupo. Polling station ke lake battlefield lo. Ron kachedan aklam lo lake. Lapot nang ron kachedan athai ta, nangphan kejoi ke athai si chingvaidet nangji. Hotur atum kejoi ke aphan adim kali, nang kejoi keji aphan adim si chingvaidet nangji. Election aron pulo, Election Commission aron pulo, nang rong pen kilometer 2 angbong nang vote pilongvek nangji. Ki polling station along bang ko-an doma la akam ave lake. Nethre lake pudaklo. Aphrang pen Karbi atum kipu aphan kethan bang 500 do nangji pu lake kapacho bek lang de. Neke hai te ning sodung lason kethan, ahok he alam kethan ke. Non itum lason ning check nang check nang. Theng ni lason atum aphan ke. Lason ave lake. Ne amat ta klemdunveklo ha West Bengal, North Bengal along. Along a polling station along bang kethom vet vote kipi atum. Hala ta bang kethomvet aphan ta polling station selamlo. Lasi inutvet aphan ta bang ha UP ke selamlo ke ante di. Inutvet a-voter. Hala aphan ta polling station selamlo. Lasi non itum ning kedo nangji abang ke la ron kachedan aklam abang la kilometer 2 angbong, nangrong pen kilometer 2 angbong nangdovek nangji. Laphan netum a-form ta selamlo. Ron ta ron-olo, seta itum amonit mathakrang pen ajok la klemkledetlo. Non vote kipidam kilometer 40, 30, 70 pon an kedam, lasi anke pidam un-edet titi. Anke ajahak a-vote ke latum chojordet titi. Kachojor pada tengke poisa longlo mesen pusi matha. Bangke nangkipi nangkobat aphansi kepehai kangtung ma, hala aphan ke paperem thurong po pen nang vote pensi. Kalang lo. Dia la, apen laso kachojor henlo dia ahotur, nangke ahotur kacheman po. Lasi. Lapensi kevirdun po ke. Non itum pu nangji. Vote kipidunde, aning kehang pen kipidunde atum an. Halatum ke ron aklam along kapeledunde atumlo latum ke. Ron kachedan haihe akhei kacherai kangtungte, lapen adet alongri kacherai kangtungte, aron apinpo atumlo latum ke. Apinpo ta kali thudetlo, kekat atumlo latum ke. Lasi nanglitum ning donon, Karbi kedo-an atum. Ron ke, ron aklam pen kekat pu ke therak meme. Lake kat nangji. Lapot non, ningkan isi ra isi tim dolang MLA election. La ningkan isi angbong, nanglitum arong jongsi polling station nangji pulo tangte, nangli jongsi non kilometer 5, 6 kedam nangji pulo tangte, nanglitum amethang arong amat le polling station nangji pura pukoknon, lapen a-form ta hala CC committee atum along dolo. A-form do, selam-et. APHLC CC committee atum along. Lapen nanglitum arong methang le polling station binon. Nelitum pupe. APHLC nangpipidun lap nang pupe. Ninghang ke BJP ta pinon, Congress ta pinon, jat ta pinon. Muthe nangtum polling station nanglitum arong nangji. Lahelo alam kethe ke. Ko APHLC haidet pulo tangte, nelitum ke lake klemvek po. Klemvek po nelitum. Kilometer 2 ke 3 pen nangpar ke, BC ke lake nelitum nangpadam. Neke non ta klem-etlo ilitum ke. Non throk lo le throksi lo nelitum polling station akimi klem-etlo nelitum. Klem-etlo, palong, palong. Election haihe ako si klem. Klem-etlo, long ta long lo. Long ta long. BJP atum non ruling atum ke polling station isi ta vanpipe nang. Vanpipe hala. Therak ke ma. Lasi Congress 60, 70 years lahai, 60, 70 kilometer ke, monit nangpadam na, ingjinso si. Congress ta thekthe, BJP ta thekthe, ASDC ta thekthe. Ilitum asar J I Kathar non APHLC dobom si, polling station throk ne throksi ne inglong along pen ke bang already palong piyong. Ne ha Tarlong. Ha Tarlong akimi. Ha Jirka Ingti arong. Ha Terang Kethe arong. Nelitum bidam-etlo. Ha Singhason. Lake itum lapen government ave pinang ta. Lapen ha Harlongmoti. Harlongmoti. Lapen ke pu Korkanthi anatthu along. Itum bidam-etlo non. Lapen ha pu Ruire Langso. Langpher. Langpher. Hadak ta bidam-etlo nelitum. Non APHLC atum ke, nelitum ke MP ta haihelang, MLA ta haihelang, MAC ta haihelang. Polling station throk ilitum ke vanpi-etlo non rat aphan. Haihe ko pensi vanpi-etlo. Non kedobom ruling atum ke latum ke rat aphan ke tanong te ningkan isi angbong 200, 300 polling station ta bonai pi-un mati latum. Unte. Oh, pi pusi la-an rong aso atum aphan 10 kilometer, 15 kilometer, 30 kilometer an aking pen padam nai, ma border pajok dam ha. Anke vote kapipi longle pulo tangte, latum, itum constitutional political rights si kapavelo bodi. Ke therak re ma itum yo autonomous state nangji hangju. Hala autonomy ya kapave akam si klem thurong lo bo. Lasi laso alam abang serious. Lasi polling station non lake helo kilometer 10, 20 atum aphan, la kilometer 2, 3 angbong polling station isi kevan aphan atum kam klem. Klem ta non kan non. La gunda toipo la ekdom APHLC aphan kapaton kapajok kapatheng labang ton ako. Labang lake, ala ke old model lake. Non kachechong nai pule nelitum ta ready lo non lake. Lake pini talk show pensi neli dak lo lake. Halahai kopi marar aphan keme lale klem. Ako jongsi kachechok kachetheng lahai lok si nangtum nangning hang pulo tangte nelitum APHLC ke ready lo. Next election la upcoming election pen bang nelitum nangchechak che. Itum ke chechok chetheng nai keche atum pen le. Keche atum pen ke. Karbi atum ke BJP Karbi atum ke nelitum kopi pulo APHLC nangkorong ke. APHLC atum mane kopi apotsi tovar bithek chekton lo BJP atum. Hala gunda atum nangtum machile nai. Nangtum remdet pulo nangtum hana action di mane itum. Nang nang nai mane itum. Lasi Lahai asi, lahai thangbak dia nanging tongsi, hala rat aphan kopima akimi akejoi, hala nangsi ilitum klem pini. Ruling atum abang. Mungkin ni, non abang adjustment kapachini kangtung ke rat atum aphan. Rat atum chini nangji, nangtum a-vote helo, a-rifle lo. Arisim. A-rifle lo, risim chole rifle pu puthip nangji. Ron kechenang le rifle pen chenangji ke ante. Rifle lo. Vote helo. Lapen polling station ke nangtum ron kachedan aklam lo. Hele. Jongsi nangtum adet, alongri, a-family, asomar atum aphan cheraiji pulo tangte nangtum vote ke voter list along amen dovek nangpo, lapen ke polling station kilometer 2 angbong nangtum arong pen dovek nangpo. Lahelo. To, phero pilo sir, ne non Bikram Hanse along si dam thupepo. Lasi aphrang ke ilitum democratic ba democracy pu labangso ajakong ke ilitum chehar jarlong peme. Ningkan 20, ningkan 30 aphrang ke. Seta non abang ke lasonsi nangcheplanglo, government atumsi rat aphan selected de. Lapusi ingvai. Ante itumsi kangvai nangji ma, government atum lo kangvai nangji. Itumsi ingvai nangji ma, di public atumsi. Itumsi sengji, government sengji public atumsi. Lasi ilitum rat atum abang ke here nangne laso asai keklemji aphan, ilitum ladak kachini nangji abang ke lahelo. Tekok tiki, han kejor atum punon, jek kejor atum punon, auto kevek atum punon, bus katevar atum punon, truck katevar atum punon. Angton ilitum kachongdat chot atum pen chelangsi ilitum edet elongri apharman itum chesong vek nangji. Lapen chesongse pulo tangte aron ke lapusonsi kepinchong apot. Je nang ke arleng kethe adon lo masi nangphan ke laso aron kapinchongpo ke nangliphan ke nang roponpe pu kalilo. Ropondet pu lake. Lasi labangso kachepajokji aphan ke ilitum rat ajakong ma itum enpon nangpo. Ilitum degree level along itum charli ponpon di. Democracy is for the people, by the people, of the people di. Ilitum Abraham Lincoln a-theory abang ke itum ining arlo by heart ta itum klem ponbom di kilo. Seta day to day life along ilitum practical klemlo ma di. Klemkle ke. Non kopi apotsi komane agunda komane achamcha atum rong vangpo therpo nangtum a-self help group atangka nangpipe nangtum BJP komane aphan jokje pulo tangte di. Are, ilitum chematha nangji. Komat atumsi ante lahai EM, CEM, MP, MLA kangvailo. Public atum mati di. Public atumsi non ke itum chini nangji, rat atum pere nangji. Itumsi kangvai chot apotsi kangvai ajakong le dolo pulote. Kipisun ajakong ta itum dolo. Hala helo itum kachini nangji di. Lasi labangso non nangli hin anat pen neli nangkarju kangtung abang lahelo. How much, mane, it is related with our movement. Democracy ajakong kopansi itum chehar jakang nang itum labangso a-movement. Itum autonomous state aphan struggle lapen non Sixth Schedule kapa-implement-ji aphan ilitum klembomlo. Lasi labangso democracy, mane itum democratic adet along ilitum labangso ajakong chehar jakji aphan how much it is important. Ko-ansi itum akenangsot laso aputhak nangli thang. Lake, ilitum pulo rat atum kangvai, labangso kangvai pen kapahai un, halabangsi itum aphan democratic, mane democracy aron kachari along ajakong halasi klemdun unji. Jongsi ilitum aphan jongsi labangso ajakong nangpadodun longle, nangpahaidun longle pulo tangte, lake ilitum labangso movement amat tame ilitum kepon aphrang sungkrung. Athema ilitum outside parliamentary pulang nanglerok lepo. Outside parliamentary abang ke ilitum strong tahai mene. Sitame parliamentary arlo kaningje pensi rat aphan keklem piji ajakong abang hadak ke itum aphan nanghongkhia nangnep pon. Ilitum pima parliament arlo kaningjedun, halabangso alamsi government atum itum aphan nangdengji. Lasi labangso nangkapadun longledetji aphan abang ke nangbor-ipiklo. Bongo Sena RSS atum ke lake nangbor-ipik hangjanglo. Labangso nangkabor-ipik ajok ilitum APHLC atum abang ke phere dordedetlo. Phere dordedet pensi itum non mass movement tame itum van undetlo. Non abang ke labangso mass movement pen ilitum electoral along electoral process along ka-convert ji, kosonsi ke-unji ma, halabangsi ilitum klemlo. Lapen non kevangji MP abang ilitum kadokave ta chinilo, itum ongdung a-vote pen ilitum chapahai ponsi, ilitum sarang pahaisi, ilitum parliament along abangke parjapdun unpo pusi itum ning pon. Lasi la jongsi itum arjapdun unlo pulo tangte ladak ke kechengsi lo. Kechengsi lo lake APHLC pen kaningjedun, itum ke ningjedaklo, lake Articles 244A aphuthak ilitum hadak ningjedun longpo. Lapen ningjedundetlo pulo tangte Government of India atum ta lake halake anu chingpu nangkokpo. Chingpupe chok, chingpupe chok ke. Constitution along, constitution along kedotang. Lapen ilitum non voters ilitum lakh sirkep abat ke di. Lakh sirkep abat a-voters pen kangvai alam ke di. Lasi lake arjuvek nangkok. Itum aphan Sixth Schedule aron pensi charibom nang pulo, Sixth Schedule ka-strengthening pu alam itum vanglo. Itum la Sixth Schedule jongsi pangtangte pulo tangte itum adet ke virdetpo lapen Articles 244A kelongji aphan ke lake aphi alam lo pusi chinilo. Lasi ilitum asar ningjedun ke Sixth Schedule ajakong. Kosonsi aphrang ajakong, halabangso ajakong ka-restore thuji ma, halabangso alam itum ningjedunpo. Sar kaningje pen labangso ajakong ka-restore te pulo tangte Government of India ta lata unconstitution pusi bangji. Because they are the person, yes, who inserted that article in the constitution. Yes, so exactly. If they don't implement it, then definitely they are, so to say, overlapping the article or the Constitution of India. Exactly. Lasi ilitum jongsi Parliament arlo ilitum asar aphan pangnidun unlo pulo tangte, lahai hui alam abang pen itum jaidun longpo, lapen ilitum a-movement ke ansose kangtang si itum vangthupo. Lason thakthak si ilitum Parliament along chot kali. Itum non mar Assam state along dodunkok apotsi, Dispur along ta itum ledun nanglang. Dispur along tame ilitum MLA along ke bang pho dopo, bang throk dopo di. NC Hills pen ke. Haladak tame ilitum jongsi APHLC a-party pen itum MLA pangnidunlo pulo tangte, dak state along alam tame ilitum jat kachesong longpo ke di. Ha aphrang 1969 ahut APHLC pen bang krepho MLA ke di sir. Halabangso ahut Autonomous State, Autonomous Hill State amen pen hangdunbomlo, aphi pipe ong masi resignation si pi-etlo ke di. Laso step tame ladak ilitum APHLC pen jongsi hailo di lake klemji aphan ta. Klemvek pulo. Klemvek pulo. Klemvek. Lasi ilitum abangke kecheng ako ke ilitum la electoral process along ilitum ingnidun long nanglang. Sita kedamtang a-party Karbi Anglong along, BJP punon, Congress punon, ASDC punon, alanglitum keklemdun pen ilitum aphan nangkeklem ke angthek theklongledet. Lasi kedamtang an ke lake akejoi si ilitum alangtum aphan ketoidunlo. Lasi pini arni Horen Sing Bey tame alang methang ta chipudetlo ke di. Parliament along neli kedodun ke lake kacharli asonsi kedodunlo si thangrong ke di. Karbi Anglong ke arat akemang, halabangso kaningjedunji aphan le, non si kacharlidun la. Non si kacharlidun. Pulote komantu lo, komantu lo. Keklemdun ke di. Komantu lo. Non kacharlidun thu longledet. Non kacharlidun thu longledet. La. Longle, longle, longle. Tiket ta hai. Lapen nangli pini ningje sulang ma? Lalo lasi alam nang lahenlo. Ilitum a-movement jongsi kapangtang thuji, lapen ilitum kelongji constitutional rights jongsi chehangdunji pulo tangte, itum angbong pen. Itum angbong pen, itum chetoidun aphan pahai nanglang. Jongsi la pahai un-e pulo tangte lake bang akeng ber along si itum kaita do nang dari. To, akero pilo non ni GS along sudah thupo. Ongdung atum, ya, BJP atum kaningje lapen Congress atum ta kaningje dolo. Central kopi a-government isi hadak kechari ma, la alongsi dun nangpo pulo di. Lapen Central kopisi kevang ma, halaso atengsi klem unji pulo. Ante non neli nangliphan karju kangtung ma kalahelo. Ilitum chinilo, Delhi ke capital bodi. India ke. Ongdung atum 545 angbong pen, ongdung majority a-MP an abangke, ba kaprek kaprek a-party atum BJP along alliance dunlo, BJP along cherapdunlo, government atum senglo. Seta Delhi arongsopi abangke latum un-edetlo dei. Aam Aadmi Party atum seta dokoklo. Ante ilitum aphan nangkapanlu ke lasonlo je. Government kopisi central atum kevang ma halasosi atengsi dun nangji pulo. Ante BJP atum Delhi along ke kopi apotsi Aam Aadmi Party atum aphan un-edetlo. Laso aphuthak. Lapen dak Karbi Anglong ta ilitum Karbi arat atum ta penang atum ke lason kamatha thekthe ba kamatha kele damde dolang. Ahok lo pusi tin ko. Bang Delhi capital hadak neke BJP atum cheparem un-e, bang amethang a party dokok. Tangte Karbi atum pi apotlo un-edeji. Laso kotha. Delhi ke Prime Minister ta hadak si dolo. BJP along a leader, top top leader, President pen chenglok, top top leader an ke Delhi si dolo. Delhi si dolo. Dei, hadak si dolo. Lapen ahem Presidential Palace ta hadak si dolo. Lapen ke la minister atum VIP kadokave kedo adim, adim an minister atum kedo adim an hadak si dolo. Seta Delhi along ke BJP atum chohai dam un-e. Aam Aadmi Party hala Arvind Kejriwal. Ha? La kejapon Aam Aadmi Party seta ke bang dothip ingtangthip mati. Ha? Ante langdam sena, pangbar dam sena. Dei. Hala BJP atum kedo adim si kachingthur areji pu lake rat aphan kachobai chot. Non Assam along ason ke BJP si rule lo non. Dei, BJP atum si rule lo, including Karbi Anglong. Assam ke BJP si rule lo seta Delhi Aam Aadmi Party, BJP kali a political party keja along ke chokot unjun che mati. School ta government school record ta bang Delhi menu. Kedo kethak kecho kejun pen chenglok kadokave electricity bill na bang kejo si bang dak ke pinang ne mati. Transport, transportation, security anta, Wi-Fi. Delhi along, security along menu lo. Wi-Fi anta lo. Student atum aphan ta lo mati. Wi-Fi anta non Assam along ason ke te BJP atum si kerule lo. Non central government mane BJP atum kerule lo state Assam along ason ke hala Arvind Kejriwal Delhi along a government aphan ke ek double si ke dak ke kemethun nangkok mati school ke ta. Seta langdam lo pulo tangte Delhi along ke chokot unjun che. Ha? Delhi along ke BPL asang pini kelon ave. Delhi along ke hemso keron PMAY pini keron ave. Ha? Delhi along dongkol ta pini ringgal keron ave. Bang hadak ke BJP kali seta. Ha? Ta dak BJP nangkerule state along mate ilitum ke, ha? BPL asang keron ho. Sanglim phok keron ho. Lata hala chamcha kumang chokti buntu nang mata. Ha? Lahai hai si keron mati. Ha? Lale pangbar na mati. Lasi BJP a government vek nangji, a government vek nangji pu kali lake. Non Karbi Anglong ta BJP a government nangcharilo pu pen ke, nangduk thu muchot non abang ke. Tangka poisa kave pen chenglok market an ajut lam mati non. Ha? Lasi, la non, kodaksi ruling sorkar do ma hadak si dodun nangji pu la kaningje atum ke lake, amethang ta angho kachikilik le atum, dei. Non Karbi Anglong lo he. Ruling party along dodun nangji pu atum hajira kedun lok nangji pu. Dak Delhi me pada theklong lo. Kopusi ruling party along dodun, bek atum le hajira chodun nangkok mati. La nangtum chematha tha. Lahai chematha ta bila rat aphan nangji. Lasi a sorkar si chokchelo, a government si chokchelo pusi, a government si pakrep nangji, lahelo. Lake kaningje ta ke APHLC atum chot, pini arni. Lapen abahai atum ke pakrep nangji pu alam ningjeje. Sorkar nangji pu alam ningjeje. A BJP a government si chokchelo lake pu ningjeje lake. Lapen government pulote ante kopine ahormu si kimkok ma pusi ne, kalang, kalang. Government ahormu he. Mane, what is government pulote a definition abang ke kopine ason he ho, ahormu ason si pindam lokpon. Ongno atum. Lasi government pulote ante dak ke dolo, MLA pen chenglok, dei, governor pen chenglok, DC pen chenglok, ladak a minister atum ansi chingrumsi si government sengpo mati dei. Lasi government pote monit lo, itum kachini dan nang mati. Lasi laso a MP, acha, sorry, laso MLA lapen lahai a minister atum si charipo mati dei. Lasi halatum henlo government ke itum chini dam nang bang thiek bang ke. Lasi non ason itum aphan government kopisi kevang ma halaso ateng si itum dun nangkok ke, lake kamatha dam kiri damde lapen kamatha dam thekthe. Athe itum aphan kepamesenji aphan ke ilitum constitution dolo. Constitution ateng pen keklem kalidet pulo tangte lake itum ka-oppose nangji a-right ta dolo, itum aphan si, citizen atum a-right, itum det along kedo along abangphu pote nangli neli kadokave lo, latum an aphan kopi a-rights ma pulo tangte fundamental rights lake akenangsot nailo, kethenei lo, lake Indian Constitution along si piponlo. Lapen akaprek hemprek kehangji aphan ke itum India Constitution along Article 244A pen chenglok dei, separate state aphan ta itum Article 3 pen nangpiponlo. Lapen lapu ahin athulanglo pote council itum Karbi Anglong kepachariji aphan ladak council ma council ke pen ladak atok ano voreng kipi pen chenglok lapen longle phelang aron lapen ladak kangsai aron kadokave abangke isi itum Sixth Schedule ateng pensi itum klempon nangpo. Lahenlo. Lasi ongdung atum abangke Sixth Schedule go back pusi puke dei. Sixth Schedule jongsi kavelo pote Article 244A kepaprai aphan charges thepik. Lake neki puta balam kali. Athema paragraph 20 pu ketok do dei. Paragraph 20 ateng pensi ilitum autonomous itum longji pu dak ketok do. Lake itum chini nangji. Kalang. Autonomy kelongcheng ke ilitum ke konatlo pulo tangte Sixth Schedule pen ilitum jakong kelong. Laso pensi ilitum autonomous along lapu labangso autonomous pu award. haladak ka-include ponlo. Lasi hala ta Sixth Schedule go back tangho, pu kaningje. Original Sixth Schedule ke power ave tangho, pu atum ke lake Sixth Schedule army aphu kachinine atumlo. Number 2 abang ke autonomous state nangne hemprek ka-oppose back atumlo. Pi pulo tangte nanglitum Article 244A along langno he, Indian Constitution. Article 244A ke paragraph 20, Sixth Schedule to the Constitution of India si kimunji pulo mati ante. Tribal area pu tok. La Sixth Schedule to the Constitution of India paragraph 20 pensi kimunji pu clearly tok dak do. Clearly. Kopusi original Sixth Schedule power pu kaningje lo. Sixth Schedule go back pusi kaningje lo. Lapen rat atum pangthek nai. Lapen asap isi party aphan amen pupelo. Halatum abang nangkarju nanglitum ke Sixth Schedule si nai ma autonomous state si nai ma pu aphu atar lok kabilang di. Bori he delo ma didi. Mupen pulo Sixth Schedule athaksi autonomous state itum pangni unji, parjap unji. Tribal area pu ketok do ke di. Non nangtum 244A lo langlo te hadak theklongpo, lapen klarthu muchoji pulo tangte Article 244, clause 2 along damot Indian Constitution lo. Hadak ketokji. Lasi pulo mati. Hala Sixth Schedule go back, original Sixth Schedule power ave, ave tangho pine Sixth Schedule nangtum APHLC along Sixth Schedule si hang arat bukan niya atum he. Hala netum APHLC along PS Board Committee a President Secretary atum do. Halatum along Constitution chepon atum tuition nangtha. Neli pu abang ke. Ante nangtum chinipo. Netum Central Committee along vang ne, tu yong vang ke. Hala PS Board Committee along mati, hala tang. Neli son point 2 hedi. Hala ruling party atum alongsi dodun nangji pu hedi. Jongsi lake ahok pu tangte, aphrang Hill State kehang ahut, kehang kecheng ahut ke, Captain Sangma, G.G. Swale, S.D.D. Nichols Roy, B.B. Lyngdoh, Thanlura, John Manliana, la kadokave ta neli po mata lo. La kadokave atum ta Congress aisi. Congress alongsi dolo, Congress government along. Congress government along dosi autonomous state, kikoi Hill State kehang pu abang ke ekkebare chetondedetlo. Athe di Congress amonit ke. Hadak dam seta abang district pen kevang a Congress atum abang ke abang chingki kede. State level a Congress atum abangsi chingki jotji ha Delhi damlote. State level a Congress pulote Bishnuram Medhi mane ni atum. Kalang lo. Assam a Chief Minister atum. Kechengsi halatum mane, kalang lo. Kechengsi Chief Minister lo. Kalang lo. Halatum aphansi chingki chot lapen Bimala Prasad Choliha la. Choliha. La jasemet ke Bimala Prasad Choliha apor lo la. Halatum aphansi chingki chot Congress ke di. La amatsi lapu kalilo. Prime Minister adung kapatebok nangji pulo tangte party pen kedam un-elo. Party pen damlote dak state level atum chaklok titilo. La amatsi la netum Congress atum an resign et amatsi APHLC pu selamdetlo. APHLC selamdet pen ke la state level a Congress atum latum aphan khang nodaklo. Khang nodaklo latum sidha, Prime Minister along lengphit lon ke. Ha Congress President along lengphit lon ke. Son thakthaksi non ta lapulo. Non le itum neli moner le ta ningjelo. Non India bloc. Nelitum selamlo de neli. Itum APHLC atum ta hadaksi dolo. Non anta dolang. Itum abang ke damnon pu ke nangpupelang. Lake la non Joyram Engleng kapithurdun ke lake BJP atum si kapithurdun pu ke jok ta chinilo. Himanta Biswa Sarma si kapithurdun lake. Seta la apotsi lake ilitum aphan damnon pu nangpupe. Non alam lo lapulo. India bloc lake India level lo mati di, meeting kedo. Halaso meeting along neli lapen hala regional party a president lapen secretary atum anke hadak dodunlong, meeting along ingnidunlong, a-seat do netum aphan. Lapen mo pini chingvaiso dolang pulote netum aphan ako na, netum ako chingrum thu chong titilang. Dei. Seta dak Karbi Anglong pen kedo a Congress atum ke inut hadak dunlongle. Ate, kopi, ate representative do-etlo ke state. Do-etlo, state level do-etlo ke ante. La amatsi dak asor ke dunlongle, lapu jo. Lahelo alam ka keprek meme ke. Rahul Gandhi vanglo, dei. Hala ke state, national level a leader lo. Komatlo hala along kachingkidunlong. Dak Karbi Anglong pen atum abang ke, hala kachingkivek ahut abatai kaprekdun mene. Seta hala netum kachingkivek ahut abang ke, Karbi Anglong pen inut ta avelo. Congress atum ta inut ta avelo. Kedo ke neli. Lapen ke Akhil Gogoi, Lurinjyoti Gogoi, lapen hala akaprek regional party a president atum. Ansi dolong chot hadak. Halabangso arni noticeable lo, mane langmeme abang lo. Inut Congress Rajya Sabha a MP aphrang ke non e kalilo. Hala ta hadak do, hala ke Rahul Gandhi adung dam longle hala ke. Lahelo ante lasi itum keklem longji te ruling party along dun nangji pu abang kali. Kali. Ruling party along dunlo te ruling party ke itum aphan nangker ta nangker kali. Okay. La nangchinisi non Nagaland ta chethan aling seta NPF si do di, regional party ke di. NPF and NDPP. Oh, just regional party si do ke di. Muthe BJP atum along chekroidun puchot ana hala fund pini ke kevang nangji dokok puchot, lasi chekroidun puchot ana. Non lason thakthak si Mizoram ta bang regional party si dolo. Seta alanglitum ta chekroidun nangji pusi arnisi heta Mizoram a Chief Minister ta damlo ke di, Prime Minister lo. Chingki damlo. Lapen ke ha Conrad Sangma atum ta, halatum ta regional party lo, seta hala ruling party along chephodun nangji pusi halatum ke dodun. Join dunlut abang eklem kedetlo. Join dunlut lote abang ke dem care lo ke, thangta care kelo. Lasi ilitum ta Karbi Anglong ta lapu thakthak lo. Autonomous state ba hill state jongsi hemprek jongsi kehangji pulo tangte, ruling party along kedun pulote itum abang ke thang nang care kelo lagi. Lake lasi itum APHLC ta keselam ilo. Lake. Itum APHLC selamlo, anke mo haite seta ruling party pen chedan vareji pu abang kali le lake. Muthe ruling party along kipu joi kepo. Halatum ta nangmatha nangkokpo. Nang do, ne, bola, na, latum pen ta cherap rete, latum ta aku, lake do-an ta kathuruk ta thek pu mathadet pu kadi, ruling party atum ta. Yo, lason akam si akachepho ke lason helo. Lasi non itum APHLC dokoklo, itum abang ke kachingkidun thu joi thu ke. Seta dak kedo Congress atum abang ke thangta chingkidun thu longle. Jongsi Congress along dodun ra ba central government along kedodun thu je joi muchot pute. Ilitum akehai Biren Singh Ingti ke ningkan thomkep ra pho lo bo. Alangli hadak si dokok le. Bang lam ithe ta ningje longle. Kali ma alang. Di. Lapen non Horen Sing Bey hadak si dodunkoklo. Autonomous state alam ke ithe ta ningjedun thu longle. Ha kopine a-train dam ho, kopine alam si, ingnek meme, therak meme alam si ningjedun longchotlo. Lapu jo alam ke, lasi alam kethe abang ke, itum ruling party along dunrup nangji pu abang kali lake. Itum jongsi autonomy kehangji, itum akehang ason kaprek dokok apotsi, itum abang ke emethang a-party si hang nangpo la. Emethang a-party pensi. State pen nang block un-elo. Nang block un-elo. Non nelitum APHLC aphan nang block un-edetji ke. Assam BJP tame, Congress party tame itum aphan nang block un-edetji ke ante. Non ili kachini ateng pulo tangte, lason henlo. National Party, Congress tame, BJP tame de. Ta ini si chelar hoi pu kedak de. Lasi Karbi Anglong ke ilitum National Party along kedunlo pulo tangte isi high command pu dokok mati di. Mo pen bang national level amonit ba minister le bang pulo tangte district atum ke chingkidun longledetpo. Athe state atum do-etlo ke di. Halatum si bang nangnelo pu kohi. Ba meeting nangdun tame seta kachingki abang ke itum state atum chingkipo. Nangtum ke chingkidun nangnelo pu kohi. Chuke ching, chuke dun anta dun longle ti. Dun anta dun longle. Neli ke thekdun longlor lo kan. Lasi non itum kachini nai ma ke regional party abang ke itum high command pavelo itum ke. Ladak central level, lapen LA level, CC level atum si chingvaipo, lapen hadak state pen ke itum aphan nangvangri pu ke, itum aphan nangpu-un-edetpo. Athema state along ka-represent dunji aphan ta, central along ka-represent dunji aphan ta, state along kachetoi dunji aphan ta, lapen central along kachetoi dunji aphan ta, ilitum asong pensi chetoi dunpo ke di. Itum aphan nangkhang un-edetpo. Lasi regional party si nangji pu alamthe abang ke lahenlo. Laso alam le non inglong aso chot kali. Mamata Banerjee mata lo le. Kalang. West Bengal ta lo ke di. TMC lasi. Pi apotsi TMC kedor ong lo hadak. Kalang. La ejat bet lo. Tamil Nadu laso lo ke. Tamil Nadu ta lo. DMK, AIADMK. Arvind Kejriwal mata lo. Ara di Jharkhand ta lo. Son saisi lo, laga Chennai ta lo. Kalang. Bang methang party chedurep lo bang. To apor dolo pusi penangve talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. 457 kechok along nangkachetongdun akhei Sir J I Kathar, lapen chenglok akhei Sir Sarkiri Rongphar lapen Bikram Hanse, nanglitum bangkethom aphan tame neli choropiklo, nanglitum ladak kevang pen lamthe nangkachipachoidun apot, lapen penangve nangkelangdun akorte lapen ingjir donrap atum aphan neli choningri ponlo, labangso talk show abang nanglitum share iktha, share lo pulo tangte inut pen inut labangso abirta abangke chetak ponbompo lapen ilitum reset po. Ongdung atum ilitum party punon lapen kaprek kaprek lapuson bidi kanglim pen ilitum aphan tovar nangkejapon thap do apotsi ilitum ahokpet atovar kedamji aphan pulo tangte itum bidi kechepachoi akenangsot. Lasi ilitum labangso bihek seta labangso achatai pen ilitum aron ahormu lapen phurkimo alam ahok pima non kacheplangbom heihui alam akenangsot nelitum paklang ponbomlo lapen paklang ponbomji lang. Lasi penangve nangkelangdun atum aphan tame choro parpiklo lapen nanglitum un-an abangke kaprek kaprek atum aphan ta labangso a-talk show abang nanglitum pu share ponbom tha pusi neli ahin pen choningri ponlo. Lasi ongdung nangkelangdun aphan ta choro ponlo lapen Karbi Anglong pen angtan kedo atum aphan kachoningri abangke lahenlo. Nanglitum kachongdat longle do tame kaiketa cherok tok nangji, kedo kethak lapen keklem kedam an tame nanglitum angtan kedo atum an tame isi phone number tame un pulote chipi dam nangji lapen tebokhet hadak police station do pulo tangte police station a-number pipine tame nangtum en ponte si kemeji. Lahenlo nangtum aphan choningri pon abangke. Lapen isi imuso non kejutji aphrang ilamthe si itum chethan ponde sinang. Rahul Rongpi de, muso Rahul Rongpi, alangli arnisi keche hem si ibidunpo alangliphan, si alangli apran damjui. Pine kopuson pen dong kithi lone, labang ningduk alam lo. Seta lapuson apran kedam nang ke non het non dik pen kalilo lake. Lasi lasonsi itum dam apran tame dambomlang apotsi. Lapuson Karbi atum non puta dolang, je kebe keche atum hem kibidun pen, osomar bidun. Osomar kibidun labang dolang. Lasi labangso asai langno pen itum chepejokji aphan nangli lamthe si hini thantha. Itum Karbi Anglong lapen NC Hills lapen angtan kedo Karbi atum tame keresetji aphan. Laso alam ke ilitum aphrang pen napupiklo. Ha Sunila Ronghangpi ahut, apa Sunila Ronghangpi aphan Borthakur atum haladak Roha along me kechok amat pithilo. Lata ha Durong anatthu penlo. Non ta ako Durong pen lelo. Nelitum pupiklo. Keche atum hem osomar bidun nangne puke. Seta Chinthong malom, Rongkhang malom, Amri. Amri malom, a-Karbi atum, keche atum hem osomar kebidun kachithi chu lapu-an. Nangpudunri pu. Netum bidunpo. Netum osomar ke, latum pen ajoksi netum kecho-ilo pusi kipu. Nangtum le netum aphan nangpechoji kalidet ke, pu apak si ningje thurong titi. Ante lake, law ateng pen ke, osomar atum aphan child labour kapinchonglo. Law ateng pen ke apo ape atum aphan ta arrest nangji. Son kebidun ke. La apotsi itum ning oilo, la Rongpi a-oso arta ta ningkan krehini lone pilone anat lang pu bipik lang. Anke laphan kokthat ling pusi pu. Amethang si achok kokthat ko abang ke netum tinti lake komat si akokthat. Kakokthat mane pithilo amat vekling le por kom lo. Kevi. Anke son ke dobomji lang ako aphrang na dobomlo. Lasi neli kachoningri Karbi atum aphan, asomar atum aphan, bang ahem ban bidundedet nangji. Karbi Anglong angbong Lo kapaporhi, ahok kapaporhi, labang ke bidun tame. Lake non netum ahem anta do tika ta. Oso lo paporhilo, thek ta thek-olo. Amat oso bang ape bang chepon thudet. Non ke kaporhi ta porhi thu longledet kangjang. Apo bang lata hor jun varet titi pu. Amat la oso si non hem kapelangji pu arta ke ningkan 11 ningkan 10 bak si dolang. Non lasi hem kapelangji pu. Lason ta cheplang anke la hei hoi alam lelo te laso hor kejun ta isi a-problem lo. Lasi chethan aling seta neli ke inglong arat atum aphan, Karbi aphan chot kali, inglong arat atum aphan choningrilo. Keche ahem, jasemet keche ahem, la osomar kebidun akam ke asap ta klem nangne. Lake asomar atum aphan lapu pusi kachinghon hedet ma pu manghu meme. Kalang. Monit pu agun avedetlo ma. Avedet ma latum. Bai, asomar atum aphan ningve isi aning ke theklongledet te chiri rok titi. Neli ke dak neli kedo neli sumar pulo. Neli o kevile kachepho ta kali. Seta netum ne sumar pusi ne pudetlo. Ne an ningve isi hem nanglelo te ne natlo laso oso ke ne ri paphrangji. Theklongle te ne ning arong ri. Lapu-an. Ante halaso amonit atum kopusi asomar atum aphan ban kebidun kopusi kehai ma. Agun avedetlo ma pu meme jo. Lasi agun kave atum akam keklem nangne. Lasi ne kachoningri. Bidun nangne. Hem pedun nang jongsi paporhi hedet na porhi hedet nanglo. Upai ave. Porhi longledet ke lake council atum kechokche pusi porhi longledetlo ke. Council atum kechokche pusi porhi longledet mane, council ta nangtum si kangvai ke ante. Nangtum kangvai ke thekthe pusi osomar lo porhi longledetlo ke ante. Akimi aphan council ahut, council election ahut pape, election papehai hedet titi ke ante. Lapulo poisa chohangdun rong, phak-ok chohangdun rong, hor chohangdun rong titi ke ante. Lason apotlo. Kesung nang ke. Kalang. Si non abang ke, angtan abang ke osomar atum aphan kebe keche hem abang ke un, bidun det, bidun det nang. Non Morigaon ta 2000 ta sose. Sose. Kalang. Lapen Nagaon district along na 2000 ta sose pu. Karbi atum ba asomar atum kebidun thanang. Non constituency kethom phli kan ke-ongnailo de. Amri, Chinthong, Duar Amla, lapen Rongkhang lo. La, kalang, constituency phli arat atum abang, mane itum cheroktok si keme. La constituency phli, Amreng, oh, la constituency phli pho pen halo, Nagaon district, Morigaon district along, kebe keche hem kebidun ke-ongnailo. Lata risomar korjang kali. Abang chep pen sara kebidun kachenek kaholo. Ang lasi apran, en atum en apran damdun alo mati. Abang chep pen hana cholangrem lap an. Ake-ong ya, Ohomia, cheplangdun-et mati. Non ke lahai osomar atum penang arleng lo na thekthe, Karbi lo na thekthe lap lo. Kopusi ilitum, api apo kachekrong ta, ning karong ma, neli pu abang ke. An ta kopusi e-ong la an kechotin an kopusi kejoi un ma. Apo asomar aphan kachenek lo. Lasi, nanglitum asomar, non la keche kebe hem kedo ahem, Nagaon district punon, Morigaon district punon, han Guwahati kebidun atum aphan an seta, nanglitum chevan ra, nanglitum mena adim, emena adim Karbi Anglong, emena rong along, lake ladak rong school padun. Dak esomar aphan kai ma chetheklongver. Di, esomar aphan chetheklongver, sodet un-e, dosta nelitum chelang along nai. Lahelo non ke hadak ke sodet un-e, dak chelang along lelo. Bang kopi pine hadak ke kapaklem akar-dik hormu dunga parong ne kopi ne. Lahai ilitum chingjinso nai pulo ilitum. Lasi ilitum esomar chelang un pusi piso ke ano mati ante. Penang ke dolo mati ante. Ante kopusi esomar aphan ante ilitum kachingjinso aning avedet ma. Lasi ilitum labang munthi mimi alam lo labang ke. Lasi la angtan kedo atum aphan an abang ke ilitum chevan lap nangji lapen ke APHLC along constituency committee, PS board committee along president secretary aphan an kami ilitum order pilo je nanglitum a constituency along. Dei, komatsi angtan kebe keche hem, osomar kebidun ma halatum aphan ri tarik la, nanglitum rapdun ra, mena ahem, mena rong kachevani aphan nangtum rapdun tha. Lasi APHLC, nelitum Central Committee, pen nanglitum Constituency Committee, PS Board Committee atum aphan ta nangchiningrilo, lapen pachinilo. To apor dolo pusi, penang ave talk show abang ke, ilitum lapu-an si kangtonlo, lasi kadokave nangkelang atum aphan tame, chorolo, lapen ilitum angdi isi isi nanglitum aphan kardom pi pensi labangso talk show abang pidetpo. Kardom. Kardom.